Sai, ko e hā leva e ikuʻanga ʻo kinautolu ko ē kakai ʻoku nau ʻai kiate kinautolu e fakaʻilonga e manu fekai ʻi honau laʻe mo honau nima toʻomataʻu? ʻA e faʻahinga ʻoku nau lotu ki he manu fekai, pea ʻoku nau loto ke nau lava fakatauʻaki ke nau moʻui ʻi he maama ko eni. Ko e hā honau ikuʻanga? Sai, ʻoku talanoa Fakahā vahe 16, veesi 10, ʻoku tau kei nofo ʻo toe fakahā, feʻunga pē te fakahā ke ne fakaʻinoʻino kiate kitautolu e manu fekai, fika e manu fekai, ʻuhinga e manu fekai, mo e ngaahi nāunau e manu fekai. Sai, vahe 16 veesi 10, talamai kiate kitautolu, pea ko hono nima, ʻa ia ko e ngaahi poulu eni ko ē ko e ngaahi pēsoni, pe ko e ngaahi ipu eni ʻo e houhau ʻa e ʻOtua naʻe lilingi ki māmani. Pea talamai ko e ipu hono nima, naʻe lilingi ki he taloni ʻo e manu fekai. Pea naʻe fakapoʻuli hono puleʻanga, pea nau ngungu honau ʻelelo ʻi he mamahi, pea nau lau kovi ki he ʻOtua ʻo e langi, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi mamahi, pea koeʻuhi ko e ngaahi pala. Ka naʻe ʻikai te nau fakatomala ʻo tafoki mei heʻenau ngaahi ngāue. ʻA ia, mahino kiate kitautolu, neongo ko e fika, kakai ʻoku ʻai e fika e manu fekai, ʻoku nau tuʻu ke tāmateʻi e kakai ʻoku nau muimui ki he Lami. Neongo kakai ʻoku nau ʻai e fika e manu fekai, ʻoku nau fakaʻamu kinautolu ke fefakatauʻaki ʻi māmani ke nau moʻui. ʻOku nau ʻofa ange kinautolu ki heʻenau moʻui, ke fakahaofi ʻenau moʻui, heʻenau ʻofa ki he Lami, ke tuku ʻenau moʻui ke mole koeʻuhi ko hono huafa pea mo ʻene kosipeli. Neongo ko e kakai pehē, ʻa e kakai ʻoku ʻai kiate kinautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, ka ʻoku meesi pē ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fakaʻamu ke nau fakatomala, ʻo ne lilingi kiate kinautolu, ne ʻave kiate kinautolu, ʻa ia ko e ngaahi fakamaau fakatokanga eni ʻoku fai ʻe he ʻEiki, ko e fakaʻamu ke fakatomala e faʻahinga ko ia. Ko hono ua, talamai kiate kitautolu, ka kehe, talamai kiate kitautolu he veesi 11, naʻe ʻikai pē ke nau fakatomala. ʻA ia ko e taha ia e fakaʻilonga ʻo e kakai ʻoku ʻai e fakaʻilonga e manu fekai ʻi honau laʻe, manatuʻi naʻa tau pehē ko e hingoa e manu fekai, laʻe mo e nima, ko Sētane pē, ko e tēvolo pē ia, ko e ngata pē ia. Ko e taha hono fakaʻilonga he ʻoku ʻikai pē ke nau fai fakatomala kinautolu, nau fakafisi kinautolu ke nau fakatomala ʻi ha taimi, neongo ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ke uki ʻaki ʻenau moʻui ke nau fakatomala. Talamai leva kiate kitautolu he vahe 14, veesi 9 ki he 10. Talamai leva ko e talanoa eni. Pea muimui kiate kinaua ha ʻāngelo ʻe taha ko hono tolu ia, ʻo ne lea leʻo lahi ʻo pehē, ʻIlonga ʻa ia ʻoku lotu ki he manu fekai mo hono ʻīmisi. Mahino kiate kitautolu ʻoku tau fakamatala mei he vahe 13, ko e ʻīmisi e manu fekai, ʻoku ʻikai ke talamai pē ko e ʻīmisi e manu fekai fē. Talamai pē ko e ʻīmisi e manu fekai, he ko e manu fekai ʻoku taha pē, ka ʻoku nau toko tolu. Toko tolu, toluʻi manu fekai, ka ko e taha pē. Hono ʻīmisi, talamai kapau ʻoku lotu ki ai ha taha ʻoku ne maʻu e fakaʻilonga ko ē ʻi hono laʻe pe ʻi hono nima, te ne inu mo ia foki he uaine ko e tautea mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakatau taʻehuʻi, ko e ipu ʻo ʻene houhau, pea ʻe fakamamahiʻi ʻaki ʻa e afi mo e sulifa ʻi he ʻao ʻo e kau ʻāngelo, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami, pea ʻe ʻalu hake ʻa e kohu ʻo ʻenau mamahi ʻo lauikuonga pea taʻengata, pea ʻoku ʻikai hanau mālōlō he ʻaho mo e pō, ʻa kinautolu ʻoku lotu ki he manu fekai mo hono ʻīmisi, mo ia fua pē ʻoku ne maʻu e fakaʻilonga ko hono hingoa. ʻA ia, mahino pē ia, ko e faʻahinga ko ē ʻoku nau ʻofa ange kinautolu ki heʻenau moʻui, nau lotu kinautolu ke ʻai e fakaʻilonga e manu fekai, ʻoku laka ange ke nau fefakatauʻaki kinautolu ʻenau moʻui, ʻoku ʻikai ke nau fetuku kinautolu ʻenau moʻui ke mole koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kakai ia ʻoku nau lotu ki he ʻīmisi e manu fekai, he ʻoku nau fakatangaʻi kinautolu e kakai ko ē ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo nau pīkitai pē ki he ʻEiki ʻo aʻu ki he mole ʻenau moʻui. Ko e kakai pehē, talamai ʻe lī kinautolu ki he ano afi pea ʻe kohu ʻenau mamahi ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ko e meʻa mahuʻinga heni, ʻoku ʻikai ko ʻetau talanoa eni ki he Tuʻi Tapu pe ko ha kakai ʻoku huhu maluʻi pe ko ha, ko e talanoa eni kiate koe mo au, kapau teʻeki ke ke fakatomala koe, ʻoku lolotonga ʻalu holo koe ia mo e hingoa e manu fekai ho laʻe, ʻa e Sētane, ʻa e ngata, ʻa e tēvolo. Fiemaʻu ia ke ke tafoki, ʻoku ʻikai te ke tafoki, ʻe ʻosi fakaʻilongaʻi koe ia ʻe Sētane ke lī koe ki he ano afi ko ē ʻa e mamahi ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻA ia ko hono fakaʻilonga pē he ʻoku ke ʻofa ange koe ki māmani, ʻoku ke ʻofa ange koe hoʻo moʻui ʻi māmani, ʻoku laka ange kiate koe ke ke maʻu faingamālie, maʻu e fanga kiʻi monūʻia hangē ko e kau faifekau ko eni ʻoku nau saiʻia ange nautolu ke ʻoua te nau lea ki he fakasōtoma naʻa mole honau lakanga fakafaifekau ka nau taʻutaʻutu pē he ngaahi monūʻia ko eni he ngaahi siasi faka-Uniting. Ko e kakai e manu fekai, ko e ngāue e manu fekai, ko e faʻahinga pehē, hā hano ʻaonga, he ko ʻenau mamahi ʻe lauikuonga pea taʻengata. Talamai leva kiate kitautolu hono tolu, ko e faʻahinga pehē, ʻa ia ko e mahino foki manatuʻi naʻa tau talanoa ʻi he vahe 13, Vahe 13 veesi 8 ʻoku ʻasi ai ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa he tohi moʻui ʻa e Lami, heʻikai pē ke nau lotu nautolu pe te nau hū, pe te nau ʻai e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, he ʻoku tohi honau hingoa nautolu he tohi moʻui ʻa e Lami, pea te nau ikunaʻi nautolu e manu fekai mo e talākoni ʻaki e taʻataʻa ʻo e Lami mo e lea ʻenau fakamoʻoni ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku talamai leva kiate kitautolu he vahe 20, ʻa ia ko e fakamaau, veesi 14 mo e 15. Pea naʻe lī ʻa mate mo Hētesi ki he ano afi, ko eni ia ʻa e mate ʻanga ua mo e ano afi, pea ʻilonga ʻa ia ne ʻikai ʻiloa hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ne lī ki he ano afi. Sio ki ai. Heʻikai ke tau ʻai, heʻikai ke ʻai ʻe taha kiate kitautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, kae ʻoua, kapau ʻoku ʻasi ho hingoa, ʻa ia kapau te u hanga fakalea. Kapau ʻoku ʻasi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui, heʻikai pē te ke ʻai ʻe koe e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, pea heʻikai pē te ke maʻu ia ʻe koe e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, koeʻuhi ʻoku tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui, pea te ke pīkitai koe kia Sīsū ʻo aʻu ki hoʻo mate, fakatangaʻi koe, mamahi, koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu, kakai ko ē naʻe ʻikai ke ʻasi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻa ia ko e kakai ia naʻa nau moʻui nautolu he māmani ko eni, nau fefakatauʻaki, fiemālie ʻenau moʻui, pea nau kai mo inu he ngaahi lelei, naʻa nau ʻofa ange nautolu ki heʻenau moʻui, ʻikai ke nau loto nautolu ke tuku ʻenau moʻui ke mole koeʻuhi ko Sīsū mo e kosipeli. Nau maaʻi nautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kakai ia ʻo e manu fekai, ko e kakai ia ʻoku nau lolotonga ʻalu holo honau laʻe, tohi ai e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, pea ʻe lī kinautolu ki he ano afi. Pea fakaʻosi leva, talamai leva he Fakahā vahe 22, veesi 15, ʻa ia naʻe hū e kakai ia ko ē naʻe fō honau kofu ki kolo. Ka ʻi tuʻa ʻā, ʻoku ʻi ai e fanga kulī, kau fai fakalouʻakau, kau feʻauaki, kau fakapō, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo ia kotoa pē ʻoku ʻofa ki he loi mo fai ia. ʻOku ou tui ko e kakai ʻoku ʻofa ki he loi, ʻa eni ʻoku nau hanga ʻo lohiakiʻi kitautolu, talamai ko e huhu maluʻi, Kōviti, ko e fakaʻilonga ʻo e manu fekai. Sio, ko e loi, ko e kakai ʻoku nau ʻofa ki he loi. Pea ʻoku nau talamai ko e fika ʻo e manu fekai ia, ko e tuʻi tapu, koeʻuhi ko e hā e faʻahinga meʻa fakalatina. Ko e fakaʻamu pē ke u kole kiate kimoutolu ko ia, ke mou afe mei he loi ko ia. He ko e ngāue ʻa Sētane ʻoku ne hanga ʻo fakaloiʻi, mo ʻai kimoutolu ke mou fakaloiʻi, pea mou pīkitai ki he loi ko ia. Koeʻuhi he ʻe lī ai kimoutolu ia ki he ano afi. He mahino pē ia, ko e kakai ko ē ʻa e ʻEiki, te nau tuʻu pē kinautolu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pīkitai pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo aʻu ki he mate. ʻA ia, ʻoku mahino pē kiate kitautolu. Ko nautolu ko ē, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻai kiate kinautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, tohi honau hingoa nautolu he tohi ʻo e moʻui. Ko nautolu ko ē kuo ʻai kiate kinautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, ʻuhinga ia ko e tangata ko ē ʻoku ke ʻofa ange ko hoʻo moʻui, hoʻo ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka haʻu ha fakatanga ia, te ke toi koe, te ke ilifia koe. Sio, ʻa ia ʻoku hangē ʻoku ou sio ki he kakai ko ē ʻoku nau ilifia he huhu maluʻi mo e ngaahi meʻa pehē he ʻaho ni. Nau ʻosi ilifia pē, nau ʻosi fakahā mai pē ʻenau moʻui nautolu, ka ʻiloange ʻoku hanga he puleʻanga ʻo fakatangaʻi kitautolu. Pea naʻa tau nofo he malumalu e Talipani pe ko Siaina Kominisi. Te nau liʻaki nautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻosi ʻia nautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, he ʻoku nau nofo ilifia nautolu. Kakai ʻoku tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻikai ke nau manavahē nautolu. ʻO aʻu pē ki he Talipani, ʻo aʻu ki heʻenau moʻui, nau ʻosi tuku nautolu ʻenau moʻui ke mole, koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, tokoni mai ke pehē muʻa ʻemau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.